jatuh nabrak. Bilang, terus. Si Dwi udah kayak bego aja deh, karena lu main di mulut. Ini dah. Kan? Ini dia asinnya tulang habis. Kan? Jatuh nanti. Ih, adik ini nggak boleh makan coklat. Apa? Nggak boleh. Nanti mau saya marah. Enggak. Makan gimana sih? Ih, tenang. Jangan tidur langsung masuk semua. Ini kan besar mulutnya. Kalau ada makanan tidur langsung hap-hap. Ya kan, Dulang? Iya.